Nikua dua na siga marautaki me vaka sa vakaraitaki tiko ena vosa ni tubetube ena mataka oqo. Marautaki tiko ni da solevutaka tiko na rarama. Kila ni dua na gauna balavu da sasaga voli mai, sega wale ga ni o kemudou ena tolu na nodatou koro oqo nikua, i Tuvu, i Oli Naqerua vata kei Tonuve. Oqo na sasaga kece tiko ni noda taucoko na lewe ni vanua o Miti, se na vanua cava eda tiko kina ena noda veiyatuyanuyanu. E dua na noda igu levu na noda dau saga me rawa ni yaco mai vei keda na veivakararamataki ena livaliva. Se na sala cava e rawa ni da rawata kina na livaliva, e vakataki kemudou oqo, e dua na kena sala e muria mai na grid sa tiko rawa na matanitu. Vei ira na veivanua e sega ni yacova na grid era vakalivalivataki ena solar, se na noda veiyanuyanu beka na biodiesel, se na veisala cava tale eso. Oqo dua na gagadre titobu ni noda bula vakatamata. Da gadreva kina me yaco mai vei keda na kaukauwa vakalivaliva ena inaki levu me rawa ni vukica na noda bula me vakatorocaketaki keda. O gauna oqo na vanua e davo saka tiko kina vei kemudou na turaga, na marama kei na vanua vakaturaga da vutukia na nodra ituvatuva na matanitu e cici tiko na siga nikua. Nodra igu levu na turaga na iliuliu ni matanitu, na turaga na Prime Minister. Au kila na loma ni gauna au cakacaka voli tu mai kina ena matanitu ena itutu vakavunivola tudei, ra vunivola tudei na valenivolavola Prime Minister. Qai mai vakayagoyagotaki tale ena gauna oqo na kena ikuri. Ia na gauna sa mai cici kina na matanitu nikua, me saga ena nona igu taucoko na noda vanua taucoko o Viti me ra vakalivaliva na noda veitikotiko. Livaliva me kauta mai vei keda na rarama, na livaliva e kauta mai na kaukauwa me da tadalova e levu tale na veika. Lelevu cake na veivakatorocaketaki eda sega ni rawa ni rawata kevaka e sega na livaliva. Vakabibi na nodra vuli na luveda na kena vakayagataki na veika vakamona vakalivaliva. E yaga kina na livaliva me rawa ni solia na kaukauwa me rawa ni ra vakayagataka. Sala levu tale ga ni noda veitaratara yani ena vuravura raraba, na veitaratara vata kei ira na wekada era tu mai ena taudaku ni noda koro, na veitaratara e Viti. Sala tale ga ni noda raica kina na veivakatorocaketaki eso e yaco tu ena vei noda veiyasai vuravura. Da ciqoma kina e levu na itukutuku e rawa ni da vuli kina, e rawa ni vukei keda na noda veivakatorocaketaki. Io, oqo na veika vivinaka e rawata mai vei keda na livaliva. Io, au sa vakaraitaka oti oqo na igu tudei ni matanitu, e. E sega ni qai dua na ka e vakayavutaki wale ga oqo. Ia kalougata na loma ni nodatou itikotiko oqo ni sa qai yaco mai vei kemudou na sasaga nikua ena loma ni nodatou vanua. Au sega ni matata sara tiko vei au na vanua e davo tiko kina na koro oqo o Tuvu, me yacova ni sa 20 mai ke. Au se muria ga na gaunisala oqo, au lako i tai meu lai rai na koronivuli oqo e Bemana. Ena beka rua beka south. Me raica kina na so na veika me rawa ni vukea kina na nodra vuli na luveda era vuli tiko qori i tai. Mai raica tale ga na koronivuli tale ga i Bemana, au tiko sobu ga i ra qo ena tolo ni sala. Mai qaravi kina e dua na sasaga ni veivuke. Vakabibi ena kena vakavinakataki na nodra itikotiko na luveda ena kena qaravi tiko na vuli. Ia nikua sa nomudou siga na turaga kei na marama ni da vutukia. E rawa ni da tukuna vakailavo na cakacaka oqo vakamatanitu ni veivakalivalivataki. Na ka ga e rawa ni tukuni ke ni oqo e sega soti ni ka e sau rawarawa. Dua na ume ilavo vakaitamera, e dua na oca, e dua na igu e vakayagataki kina na matanitu ena nona sasaga me kauta mai vakavoleka vei keda na lewe ni vanua na cakacaka oqo ni veivakalivalivataki, baleta ni da kila ni ka e yaga vei keda. E sa tu tale ga kina na veigauna na vakanuinui ni matanitu ni na yaco mai na sasaga ni veivakatorocaketaki vaqo, ni na vakayagataki me yaga sara vakalevu vei keda. Me kakua ni yaco mai na livaliva, oti ya me qai mai kuri ni leqa. Au tukuna tiko vei kemudou na noqu turaga naita, na marama naita, baleta ni au vakila mai ena loma ni dua na gauna, vei keitou na wekamuni ena so na yasayasa vakatailevu. Na gauna se sega kina na livaliva se lailai na gunu yaqona. Ia qo ni sa 24 na aua na livaliva, ena so tale ga na vanua sa 24 tale ga na aua na gunu yaqona. Ia, da rairai ena vinaka cake me 24 na aua ni sa lako mai na livaliva, na 24 na aua me da rawa ni da vakayagataka vakabibi o keda na itubutubu me da yadrava kina na ka ni nodra vuli na luveda. Me yaga vakalevu, ia sa na qai yaga kina na kena kau mai na livaliva. Io, e ka vinaka na noda qarava na noda bula ena oga vakaitikotiko, e sega ni dua e cata. Io, o kila ni dua na vuna levu e sasagataka me dreta mai kina na livaliva na matanitu, e vakabibi tiko vei ira na, me baleta na nodra bula na kawa ni noda vanua ena veigauna ni siga ni mataka, e? Ni na raica tiko ni dau, kevaka e laurai na dua na vanua e levu duadua kina na nona kawa ena turaga na iliuliu ni matanitu, ia me baleta na nodra vuli na gone. Ke me leqa na gaunisala i koronivuli, se leqa na livaliva, se maca na wai, era na dau kauwai vakalevu. So e vaka me dau oka tu me dua na ka me dau veivakauqeti vakalevu ena draki, se ni vakarau ni nodra veiliutaki, me ra vakasaga na veisala kece e rawa me tokoni, vakauqeti, vakavinakataki, vakatorocaketaki na sasaga ni nodra rawa ka na gone. Io, sa yaco mai nikua na livaliva, sa na vakarau mai dola na siga nikua. Sa vakanuinui tiko na dela ni vanua e Davutukia. Ni na matata tiko vei keda na inaki ni kena yaco mai na livaliva, e sa koya me rawata vei keda na bula. Me vakatorocaketaka na noda dui vuvale, me rawa ni da rawata na veika lelevu e sega ni da rawata tu i liu ena gauna e se bera kina na livaliva. Na nomuni matanitu e cici tiko nikua, e sega ni ka vou vei keda na lewe ni vanua na ivakarau se na veika e vakabibitaka ena dela ni nona gauna ni veiliutaki. Ena vica na yabaki a cici voli mai kina ena matanitu e se bera ni digitaki, sa mai oti qo na veidigidigi, sa cici tiko qo na noda vanua. E sega vakadua ni veisautaka na veika e vakabibitaka me baleta na kena vakavinakataki na noda vakatorocaketaki na noda bula. Vakabibi o keda na kawa iTaukei. Au via mai vakadeitaka tiko nikua ni dou na raica na sasaga levu, sega wale ga na livaliva, yaco mai vei kemudou na wekada tau i ke. Sasaga tiko vakagumatua, se qai oti ga qo na kena dola mai qo na Valley Road, na gaunisala. Au kila ena dua na gauna ena sasaga sara tiko vakaukauwa me rawa ni toso cake na gaunisala qo me lai yaco i Keiasi, io. Sa yaco kina na livaliva. Io. Ena yaco mai na kena gauna, ena tiko vakalailai vei keda na vosota. Ia au via vakadeitaka ga vei kemuni nikua ni sega vakadua ni sauriva se tu vakasuka se yalolailai na matanitu ena nona sasaga me vakatorocaketaki keda ena sala e vinaka e dodonu. Au via mai vakadeitaka tiko vei kemuni na wekaqu nikua e Davutukia, ni qo na ituvatuva ni veika e raica na matanitu ni rawa ni na vueti keda. E solia vei keda na veika eda gadreva me vaqaqacotaka na noda bula vakavuvale, ka bibi kina na nodra sosogi o ira na luveda. Eda na qai kuria mai ena veigauna e liu na veika e vinaka e rawa ni qai kauta mai vei keda na livaliva, na buli yaya se na veika lelevu tale eso. Ia na gauna mada ga oqo eda sa na marau tiko baleta na rarama, na vakararamataki kina na noda itikotiko, na noda koro, na noda vuvale. Sa na tiko tale ga kina na raraba sa rawa ni ra na vuli lesoni kina na luveda. Da na vakabauta ni na rawa ni kauta mai vei ira e dua na gauna sautu ena veigauna mai muri. Mai vakavinavinaka tiko vakalevu nikua ena veikidavaki mai vakayacori ena matanitu ena siga nikua. Vakavinavinaka ni ra tiko na turaga na italatala, tiko tale ga na turaga na matua tabu, ra tiko na turaga ni vanua, ra tiko na luveda na siga nikua ena kena mai solevutaki tiko dua na siga tale me vaka ni siga nikua. Tiko saka gona na dela ni vanua, na vanua vakaturaga Davutukia, na kena veiwekani, na kena kawa, na kena veiliutaki vakavanua. Tiko na ilesilesi ni matanitu ena muaira ni noda vanua, ra tiko na turaga na ivukevuke ni talai. Tiko na ilakolako vakamatanitu ra gole tiko mai Suva na siga nikua. Mai dau tiko mai kerei me dua na noqu itavi ena siga levu nikua me mai dolavi saka tiko kina na livaliva ena loma ni nodatou koro e tolu na vanua da vutukia. Kevaka e rogo levu na domoqu se sikasika na itautau ni noqu vosa, sa kerei saka tiko kina na veivosoti vakaturaga, sa vosa kina na kena levu.